Buenas tardes, mi nombre es Cintia Gudiño, soy estudiante de la Universidad Salesiana y voy a repetir las siguientes oraciones. Ishkainiki yachay ayupi kawsanchik. Niki rimanakuy. Kutintak rimana. Sapa yuyayta uyaspaka kutintak kutichina. Shina. Tamichu kangi. Tupakchu kangi. Kunanka kanya rurapay. Carolinachu kangi. Andikuchu kangi. Maipita kawsangi. Chay chimpapini kawsani. Chay yurakuna kashapini kawsani. Mayu manllapini kawsangi. Karupimi kawsan. Piwanta kawsangi. Ayllukunawami kawsani. Mashikunawami kawsani. Yaya mamanwami kawsani. Paypak churikunawami kawsan. Eso es todo. Muchas gracias.